¿Qué onda, amigos y amigas? Bienvenidos a mi canal. En este video les vamos a enseñar cómo limpiar las brecas cuando hacen ruido. Esta breca es el sistema de discos, son de cable, pero también hay hidráulicas y a veces hace ruido, rechinan, rechinan cuando agarran, cuando agarras freno. Muchas veces es porque tienen aceite, están sucias o tienen tierra. Lo que vamos a hacer es sacarlas y limpiarlas. Bien fácil para no tener que reemplazarlas por nuevas. Ok, hay diferentes tipos de brecas, diferentes tipos de sistemas. Lo que tenemos que hacer es aflojar el tornillo de aquí arriba. Cada breca, cada cangrejo viene de diferentes maneras. Pues afloja ese, luego aflojamos este de aquí. Ok, sacamos la breca. Miren cómo está. Ok, sacamos esta. Vamos a sacar la otra. Cada breca se quita de diferente manera dependiendo de qué marca sea de breca. Entonces se quitan de diferentes maneras. Nomás se quitan con la pura mano. Aquí se me está haciendo un poco difícil porque estoy teniendo el teléfono, pero es muy fácil de que se quiten. Ya salieron, ya están aquí. Ahorita las vamos a limpiar, ok, porque estas chillan. Cuando chilla tu breca, que hace como el sonido de metal, es que porque a veces van a estar oxidadas, van a estar sucias, mugrosas como estas, o van a tener aceite, ok. Ahorita vamos a limpiarlas. Bien fácil. Bueno, aquí están las brecas. Lo primero que hago es de que le echo alcohol. Ahora la voy a limpiar para descontaminarlas, quitarle toda la grasa, si tiene grasa, quitarle el aceite, si tiene aceite. Así ya quedaron. Ya les quité la grasa, ya les quité el aceite. Okay, aquí está como quedó. Después allí me vengo aquí, está limpia la toalla, agarro mi pinza, agarro el tanque de gas y le aplico directamente. Ok, agarro esta también. ¿Qué es lo que hace eso? Es lo que va a secar el alcohol. Como es el alcohol, se vaporiza rápido. Ahorita lo que voy a agarrar es con la pinza. Tengo mi lija y las voy a lijar. Y así quedaron. Comparen eso con esto. Está caliente todavía. Comparen esto con esto. Así están de sucias y así está de limpio. Así quedó de limpio. Ahora
fijar esta. Ya quedó, se limpia, y si es sucio